Heri na amani dju yahanyu, hanyu ntsi watukufu mnuke matangazo ya ORTC. Hotsaha wade wa corona uzimihe hatwi pvantsi dju, ndo faliki zilo na imhuu wahe daula. Ziara mbali na mbali nge djumwa hwendelea nizo harumwa emasiwa ne mabavu mbali na mbali, ili uhashirisha owakazi wadjitekeleze, watsantse, wadjihifadhwi. Mkontsi mhuu wahe COSIC wendelea emfumontsi harumwa omraya wa Oasis, pvwadzima na mawakala wahe makungumanyo heze sport, wakaudhukuru esharia sha ndani shahao. Na zinu mwengoni mwa ze mada mshindzi zahimise taarifa habari yahatru yahe makati yanu. Eraisi wahe jamhuri Azali Assoumani hendelea harumwa lesiwa la Mwali ili uzuru emikabala wendeleao ematsantso ya wana ne COVID-19. Ndo ushiliza ya ukaya ze ntsihu ntsanu za mwiso zinu, wandru wakawaziya hazi hafanya ematsantso ya wana ne COVID-19, ili she idadi sha 60100 shaho wandru watsantsa shikamilihe. Husaini Abdillahi ne mapicha ya Salim Zarkashi. Sawa na shisiwa sha Ngazidja na Ndzuwani, muhuu we daula ya Komori Azali Assoumani ande na waswili harumwa shisiwa sha Mwali, ha usaidia imadhwamana wa iswiha harumwa umfanyiso we matsantso ya uwana na i COVID-19. Owade unu udja, lazima risaidilwa kopvopvira, haka pvangase mba dunia ndzima. Sha engeri kaulinda, rerwa malalao, rerwa maduktera, rerwa ma infirmier na kadha na kadha, karidjadjuka rendelea pvanu, sha mana rawaswili, ndo uka alhamdulillah, wana hatru maduktera, ma infirmier. No wandru wahe ye amani, wadungana nao pia owade unu rishindi riuzingara riwananu hata ridje waswili pvanu. Eka ridja harumwa Intercovid, nyi mrepresenteya owade mahala ulo windji. Sha nyi mtowa hindri ni général yahe ntsi kamili. Uka pvaha ngasina ka actif zilo wangapvi. E vaccination wangapvi ndo wafanya. Basi shukuru ndo kauonana ngamwandzo mhundre ka ya bavu hana bavu. Hayini bavu rihondre wandru watsantsa. Eka rihundru ze résultat, wadjo ufanye vaccination, ila lazimu ngahipvendza pvo kwadjo djoro. Shina utsudjo fanye vaccination, na mke makini, bado pvanu bado dja mraba confinement. Ze hazi rifanyao zinu, ngazitulwa ORTC, wandru pia waone. Apva mngu wandru pia. Baanda ya mdji wahe, Azali Assoumani apvirilia omdji wa Hamavu na uho Djando mtsana wa Ifumbuni na Kanaleni uho Fumbuni lidjuwe la isiku inu. Madhumuni ndiya yayo, uhira iwa Komori wafanye imatsantso. Anzima ya runga ha utsajisa nukta 60 harumwa mia za imaranya ha uwana na i COVID-19. Rikana cible ya 5498. Pvo djana rifanya 1548. Mio Mungu mba, ritsoshinda ripare wanadamu wabaki, ile rishinde ri couverture yatru iheye ha uzuri, nasi ngeri mio Mungu mana ngomono leo, rikana réunion pvanu ya kaza, jimilisha pia harumwa Ifumbuni, na réunion na Mwali, réunion ino, mheshimiwa kapvapvo, Monsieur le Président Azali Assoumani. Donc, inde tsori permettre mana wandru wengi wakiya i muhimu ya i vaccin, donc wandru wengi watso adhérer wadje wafanye vaccination inu. Imuhuu wa idaula ya Komori ande na ngulidza pia ezintshida ili wa Komori wake harumwa swiha ndjema. Na yinda ndiye wandru wanda na ufanyisa imatsantso harumwa ezisiku za mwiso zinu ngezindao na uka ndjema, haibu ika wengi ni mwe wandru waungwa djitolea harumwa shisiwa sha Mwali ili ufanya imatsantso. Umdjitoleo wa aini raiya na aini janibu nge muhimu ili wandru wafanyise imatsantso ha ujimlifu we wa Komori, ili wandru wazume hatru iwade wa coronavirus harumwa intsi yatru. Kabla ya pvanu, Raisi Azali Assoumani hendelea na ziara zaze harumwa lesiwa la Ndzuwani, he fikira inu wiyo ha ufanya mihashirisho usoni mwa wakazi ili wende watsantse ha ujihifadhwi ne COVID-19, ndrongoo ikao ketsi nyangu harumwa ulemengu kamili, no mwade kotsu tengua kabila hau ntsi itsoka uyontsi. Shaban Bastwan ngurinikao maelezo zaidi. Baanda ikao amba nde awaswili, ende harumwa mkabala wa Dumuni, ha utsaha ende aone wantru ikao ndo washuhulihanao na ematsantso yani. Aono imikabala yontsi pia ikao amba nde ifanyishihao mtayini, na baanda ikao amba alawa Dumuni awaswili harumwa mkabala wa Shisiwani, haswatani harumwa mdji mtukufu wa Sima. Imada nde uyo uyo, nde hwenda atilie nguvu zihazi ikao nde zifanyishihao yahusiana na matsantso. Ono unu, inde neema, mengoni mwa ze neema za handani. Emaesha pvo kandza rifanye, kakapvatsi unono karina uyafanya. Begi apvo lazima riwane hata onono kaye, rika ufanye maesha hatru. Ematwabibu waronesa ka ngapvo wandru wa vaccine, wazingara no wade. Sha, haina ya vaccine zingara no wade, Oka wangu hanu la tsu vacciné. Ngapvo yo neema, na hweshukuru anuka haraka rende rende rashantsa. Madokteri warambia, uka ngandjo 30 harumwa djana. Sha wakafanya ngwisha mbao tawalo, modestie. Hauka iyo, ndedjo uka ushashi. Sheka rende 70, rende 80, rende 100, kapvatsi matabu. Zatru ma Ivoiriens wamba ka trop de viande ne gâte pas la sauce. Ngi kana amba 60 ngodjo hundra, ufanya 70, apvo ngodjo hundra haku, ufanya 80, apvo ngodjo hundra haku, ufanya 90, apvo ngodjo hundra haku. Wenge, mi tsidjo handza riplace la barre très haut rende harumwa 100%. Na si ngaridjo shinda, yes, we can. Mtayimur de unu, utsoenda na huwana na zitaabu ikao de zendrao na hupara wakazi wa Komori. Tsi tu na basi, zianzima zikao de zarengwa, wantru wazistehi harumwa mikabala. Mikabala ini wantru wengi ikao amba ne de warengwa wajue wafanye zihazi zini, ili pare wantru wapare ishipvangu shikao de shitsashiwao. Hautsaha wende na huwana na uwade ikao amba ne de uremao idunia. Sharifu bila shakani, rangu shalala Mungu karalala. Omvanu wa homwano ne coronavirus, warumishi wa Croissant Rouge ya Comores wadjihundra harumwa lidaho la matangazo la twaifa ORTC, ili utia malalao ya uwana na mtsangaya waho uwade. Tsi ORTC basi, amma zihazi zinu ngazidjofanyishiha harumwa idara na wizara za saya, ha uwana no mweneyo waho uwade wa Covid-19. Mariam Ali Rilwane, mapicha ya Salim Zarkashi. Randzi owade wa coronavirus wandjia pvanu ntsi dju, warumishi wahe Croissant Rouge wapanga barnamaji ya utia urahafu harimwa emalaho ne ze idara mbali na mbali. Izo mwengoni mwa ezanzima za handza ridjihifadhwi, naonesa ukana eka rihoso le daho yeke tsi utosha, ngebidi ritie ze masque, ngebidi rihose mihono he ze gel, ngebidi rirenge ze hadhari zontsi za utsongesa ridjihifadhwi no wade unu. Siku ya leo, rikandza ronese mfano hunu ORTC, ya uka si ndo ndrongoo ne dhwamana yo hashirisha wakazi, ronese mfano ya eze ndrongoo ladhimu rifanye ili ridjihifadhwi. Etapu ya dunga yapvo ndo utsaha wananyasi matwabibu tsena wadje wafanye dépistage, hwandza ili rilawe harara, rishinde rifanye hazi ha umakinifu. E corona inu ngiyo na harumwa daraja zindji, yo kiri ukana zi alama, sha kutsi harumwa daraja ilo grave, rizionesa ze ntsihu zinu uka shefu wahatru a testé wa positif, makati yanu nge en quarantaine. Ika muhimu hodjuliza wakazi ili waelewe ka pvanu hwamba uzingarwa ne corona iyo tsi aibu, ngebidi yo udjitekeleze mahalani ya ladhimu, hau upare matwabibu wa ladhimu wadje wahunike emalalao, wahwambie za ufanya ili uhifadhwi, udjihifadhwi eswiha yahaho, uhifadhwi no walo o bavuni mwaho. Sha inu tsi ndrongoo za ubanda zaka hwende hata hwamba hu testé wa positif, tsi ndrongoo za uona haya. Kayiri ukadimiya raha na uzihira. Inu de mana ikao ye ORTC walahiki ye Croissant Rouge, ili hudja waunge mhono, holiho de zanzima zatrilwa ndziani, harimwa le daho, ili udjihifadhwi no uwade unu. ORTC, ini mengoni mwe malaho ikao ngandjia wandru wendji, mana haina mndru ngutsaho yadje yambe izo ikao ngufanyo harimwa entsi, yapvo ladhima ngapvandjia wandru wendji, ngapvaroha wandru wendji, yo de mana Croissant Rouge yatsauwa usiku wa leo udje harimwa ye ORTC, ili ridje rifanye urahafu wa huwa le bungu harimwa Covid. Ye matsantso ndo swilaha iliyo ya uwana no mtsangayo waho uwade wa Covid-19. Ngiyo muhimu wajau wandru warenge ze hadhari zontsi, hama ndo mkazo ze masque, omhoso we mihono, no mbano pvandza. Ye wizara ya hulanga ngiyo na azma ya utranziani barnamaji ya hunga mhono owarumishi wahe la mairie ya Moroni, harumwa ze hazi zahao za ho mrengo we majaya, ili wadoka harumwa hifadhwi yahe swiha yahao, na mkataba wa uwaruhusu wahondrane ne zana zontsi za udjihifadhwi ngodjo utrilwa mhono baina ye wizara ne madhwamana wahe la mairie. Narishiliye Abdallah Mohamed Kassim, mdzima mwengoni mwe madhwamana wahe la mairie ya Moroni. Sisi ri demandé wafanyiwa contrat zindrwadji za ma prestataire wao. E contrat ya ma prestataire wao, djoka ufanyiwa pvahanga, djoka ukana terme de référence zindrwadji. E protocole idjoka ufanyiwa baina he ma prestataire, ngedjoka baina he ma prestataire, ne ministère de l'environnement, ne direction yahe gestion de déchets, ne mairie, pvatsu sisi mairie ngaridjo upara eze ONG zitsanganya urahafu hama bada bitsi rike pvwadzima ritowe ze termes de référence za lazimu prestataire akenizo. Eka ngenizo ngudjo fanya hazi, eka katsina izo ma salama, kana ufanya. Sisi mairie, Enadi, haswa mwa prestataire, si uwanika. Si uwanika gants, riwanika gilet, riwanika ndrongoo zindji. Sha ze taabu zadjiri, e ma prestataire wowo ngwalipvwao. Shindo djo ka ngapvo prestataire mdzima ngulipvwa 5 à 6 millions par mois. Na wo mapesa sirikali, sha utsi mapesa yahe maraya. Apvo ika ulazimike yakena hindrini, yakena ma combinaison, yakena gants, yakena masque, yakena ze ndrongoo zontsi pia za wandru wazaye. Kwatsina zo, yapvo wandru ngwadjofanya. E shawiri ye ministère ya environnement. Apvaha waisa warenge ze décision zahao za ukaya, ngwafanyao convention zindru wadjidone ma prestataire, eze ndrongoo zinu zibadilihe, ushamfu unu ne laisser-aller inu pia ibadilihe. Hauka e ministère de l'environnement ngwameteo beaucoup plus de moyens harumwa o urahafu no e ma prestataire, haswa prestataire mdzima. Katsushinda suivre, bon, wanu ngwadjofanya appel d'offres ili eze ndrongoo zinyongohe. Maendeleo ne taarifa habari, yonesa uka iwizara yaheze habari zo pvondze no mshirikiano wa mataifa ngetekelezao mhono wa tanga usoni mwe ntsi ya Afrika Kusini, mfarikiano ne dunia wa Desmond Tutu, emfumbili inu wafikiyo tarehi 23 yaho mwezi wa Desemba wa 2021. Desmond Tutu haka mengoni mwa wandru wakawana no ubaguzi wa rangi harumwa Afrika Kusini wajau, hahundrana nele bambu lahe amani wo mwaha 1984 inu yambwao Prix Nobel de la Paix. Madhwamana wa shirika lambwao ISO CS ikao lo shuhuliha na habari zihusianao ne mawasiliano ya ki internet, wapara watrangazadji habari harumwa monano ya mfumoraru yinu hunu Moroni, ili ufanya mjimliso heze barnamaji wendelea nizo harumwa omwaha ziangalikianao neze nahau za simu ne mawasiliano, ikao ndo swilaha ya makati yanu isahilishao mpangwa wa heze hazi harumwa ulemengu. Na ulawana nao, harumwa muda utsojuka mle, ngwauna azma ya utsaha ze fadiki zahao zike za hunga mhono emashababi wajibuliya ohazi ha uvirilia harumwa omva wahe numérique. Na rishiliye Ali Hadji Madi mdzima mwengoni mwe madhwamana wahe le shama linu. Mwengoni mwe mission yahatru, ndo ukaya rifanye promotion ya internet, wiyo enamna idjoka urumishiha, rishinde risaidie wandru waelewe, yaani renforcement de capacité, riorganiser des formations, ili rishinde ripange maudu yahatru tsena, nande wanu ma jeunes, ili washinde waelewe ukaya ye développement numérique wandru waivumbuwao haku haku, ikao nge englobeo ndrongoo zindji. Hauka ngaridjuwa ukaya e covid inu, e internet ijoué rôle nkuu. Nge internet kaidjandriha yakaya, idjo kiri pvake mushkili mwindji wa communication, wa sensibilisation. Ridja ri organiser harumwa 2021 inu, harumwa ze émissions mbali na mbali. Ikao rika harumwa wakati ikao ze fake news, ngamzidjuwa zandriha zibarizi haku haku. Sha wandru kwadjaka udjuwa, parce que Facebook, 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 itsongeza wandru kwadjaka udjuwa. Sisi rihundra utukufu makati yao, ila ika ntsoshilana ila ndo mwezi wa mars, ridja ri organiser conférence en ligne yakahusu comment lutter contre les fake news. Madhwamana wahe COSIC wajimiza mkontsi mhuu ye mfumontsi harumwa omraya wa Zise, ili ha upvwadzima na mawakala wa makungumanyo mbali na mbali ya kisport, ware matso ye sharia sha ndani shahao, sha wajau wahe ntsi mishindzi ya nyumeni, eze barnamaji za hazi za utrandziani harumwa ye makati yajao. Badria Said Omar ne mapicha ya Ibrahim Mkababo. Omkontsi unu waka watsanganya ze fédération 18 zahe ntsi, uka uwashiha harumwa omwendeleo ndo wahe sport, na barnamaji za nyumeni zitrilwa ndziani. Ika shabaha wafanya mjimliso waheze ndrongoo zafanyishiha omwaha unu. Leo rifanya assemblée générale. Wakawa ne ya mwando nde ya extraordinaire, yaani tso ya kawaida. Ikao nde yapvira utasi, umkontsi utso wa kawaida, uka rika udja rikubaliane, inu rambao règlement intérieur, yaani sharia sha ndani, sha hwendesa le shama lahatru. Odjoka ze statuts zifanyiwa, zivotewa, zidja zivotewa pvangu comme président, afu leo riko parwa na shama, zidja riwelesheye inu rambao sharia sha ndani, ya loi kifarantsa, règlement intérieur. Yo ndo handani. Donc, ngamfikiri ukaya, l'état civil libitsi pvanu, ngamfikiri uka pvanu, usha mbapvi, uka ze débat za kiunanya, za kaye mara mndru atswelewa, yambe uzi yakahuzisa, meni mndru akautsanga. Dhwamana mdzima wahe sport ya baharini, yaani natation, hadjibiwa no mwendeleo wahe le bundjilio linu. Pvwafanyishiha intervention ikao zika très costaud. Minhum, wandru ikao ndo walio na ujuzi wahe mahakama, be ma juriste, ikao yaani wa facilité. À un moment donné, amuono e lecture yahe ze loi, ikao sisi ikao karitsina udzevu wa huelewa ze ndrongoo za kimahakama, wa facilité e compréhension yahe ze loi zikao probablement zavyendzo passer comme ça pour nous, à la lecture, sha wo wa corriger, wadja waitala zuzu mbapvi, et que ça pousse, yaani karidja djiparisa ma prisonniers harumwa ze loi. Donc c'était très bien fait. Baada ye mahadisi ya kazakifu, ye COSIC istakabadhisha ye madhwamana wahe ze fédération ordinateur portable na msaada wa mali ili waruhusu ezi hazi zahao ziendelee he namna ya ladhimu. Kabla ya suka za kifu ye taarifa habari, nonesa uka Imenes, muhezadji wa daraja ya kilemengu wa Shimaroku ulo na uranya wa Shifarantsa, ngudjihundro hunu Moroni harumwa ziara rangu nde djumwa inu. Hadungana ne mdrume wahahe ikao ye mwana Mkomori. Imenes hatsauza yadje pvantsi dju yazuru ze arhame zahe mdrume wahahe tsibahi yarambushiwa ne Komori. Anliau Ayub Abdallah ne mapicha ya Amal Kassim. Yinu ndo mara ya mwando, Imenes, mdzadze muhezadji, ulo na uraiya wa Shifarantsa, wa damu ya Shimaroc, yadjawo pvanu Komori. Hadungana ne mdrume wahahe Mustafa Mohamed Cheikh, mzalihani wa shimnungu Hamahame, hahudja yakamilishe tabiri yahahe, ili yadjuwe ze famiyi ze mdrume wahahe, wadjau, o utamaduni wa Shikomori, no ususiya wahe ntsi. Je devais de venir visiter. Ika muhimu nidje pvanu ntsi dju, holiho tsilolwa ni Mkomori. Tsikana huba ya hudja niwone ye ntsi hapvo yaka, tsikahwishiya ye vumbulwa ndro, hama upande waho utamaduni. Tsilahikiwa ndro ha mahaba na furaha. Vous apportez beaucoup d'amour et beaucoup de joie. Ye ziara zinu ngiyo shabaha hosoni mwa Imenes, yatriye ndziani barnamaji zindji, ye zianzimia hunu Komori. Imenes hazwalwa o mwaha 1998, ho mdjini Sevran, Farantsa, mahalani ikao hapvitsi utoto wahahe no wananya. Imenes handisa uheza randzi o mwaha 8 wahahe, yakaupvenuwa yo upvarwa Abu Debing, sha hakaupvenuha swafi, o wakati yatowa ye albumu ya handani yahahe, Attentat, o mwaha 2014. Hakauhundra sheo o mwaha 2020, hasibabu le madjimbo yahahe yapvarwawo Première fois. Ce n'est pas la première fois qu'il fait ça. Je te connais, j'avais peur t'en parler. Na Jusqu'au bout, yaheza daye na Alonso, na Amel Bent. On m'a dit des phrases toutes faites, tant de choses et leur contraire, mais je n'ai pas écouté. Marudio ya baadhwi zaheze mada zakazamisi taarifa habari kabla ya siulahana kabisa. Hotsaha uwade wa corona uzimihe hatwi pvantsi dju, ndo faliki zilo ne mhuu wahe daula. Ziara mbali na mbali ngedjumwa hwendelea nizo harumwa emasiwa ne mabavu ili uhashirisha wakazi wajitekeleze, watsantse, wajihifadhwi. Mkontsi mhuu wahe COSIC wendelea ye mfumontsi harumwa mraya wa zisi pvwadzima na mawakala wahe makungumanyo yaheze sport wakaudhukuru esharia sha ndani shahao. Na pvanu wangalizi ndo ritria utaaliki taarifa habari yahatru ya makati yanu, na mkamilishe barnamaji ndjema za kheri pvwadzima ne ORTC, marahaba mendji ho stahamili pvwadzima nasi, asante.